No widzowie, zobaczcie. O! Oh my god. O mój Boże. Siemanko widzowie! Właśnie jak włączyłem wyzwanie, już widzieliście tę miniaturkę. No i właśnie. O! O Boże! Jezu! O! Jezu! Haha, to lata jak szalone! No widzowie, to jest mój kanał. Musi mieć mój kanał musi mieć przynajmniej na parę subów. Co się stało? Proszę. Widzieliście? O nie! Haha! Jak to się wszystko rozwaliło! Do takiej bomby bym nawet nie puścił, gdyby była. Gdyby był koniec świata. A może by była jakaś apokalipsa nawet. Co się dzieje? Jedzisz! Kurde widzowie! Lubicie mój kanał? Zostawcie subskrypcję i łapecie w górę! Łapka w górę pomoże wam. Dzisiaj w poniedziałek będzie ten drugi. Ten to jest wyjątek. W końcu wolność poszukają tango. Dobra, wychodzimy z tej mapy. Dzisiaj pobawiliśmy się trochę na asetach, idziemy na basik. No i będzie jeszcze kastele. Nie no, nawet taka mała dziurka może zbiczyć z tego. No właśnie, czegoś z tym robił. No to spaliłem, a co? Dobra widzowie, no powiem tak. Jak to wygląda? Dobra widzowie.